San Mateo Kapitulo 5. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao simmangat iti bantay nagtugaw ket immasideg kenkwana dagiti adalan na insuro na ida kinunana. Nagasat dagiti mangbigbig a napanglawda iti imatang ti Dios takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit taliwliwaen to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba tamayted to kadakwada ti daga. Nagasat dagiti nasged ti tarigagayda amang tungpal iti pagayatan ti Dios tamapnekdanto. Nagasat dagiti manangaasi takaasyanto ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso da tamakita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkapya tamanagan danto nga anak ti Dios. Nagasat dagiti maidadadanes gapo iti panangtungpalda iti pagayatan ti Dios takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo lumapabpabainan maidadadanes ken mapadpadakes kayo gapo kanyak. Agrag-o ken agragsak kayo agsipod tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao kadagiti profeta nga immununa ngem da kayo. Da kayo ti pannakaasin dagiti amin at tattao. Ngem no timmamnayen ti asin saanen a mapaapgad. Awan sirsirbinan no diket maibeleng ken mapaypayatan. Da kayo ti pannakasilaw ti lubong. Saan a mailinged ti ili a nabangon iti rabaw ti maysa a bantay. Awan ti tao amanggangat iti pagsilawan sana kaluban. Iparabaw nakitdi iti nairanta a pagsaadan na tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapo lakas tamet ti panaglawag ti silawyo iti imatang dagiti tattao. Tapno makita da dagiti naimbag nga aramidyo ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit. Diyo ipagarup nga umay ko waswasen ti linteg ni Moises ken dagiti pannursuro dagiti profeta. Jak imay tapno waswasek dagitoy no diket tapno ibanog ko ida. Laglagi pa nyo abayat ti panagpaot ti langit ken daga din tumapukaw ti uray may sa atulnek wenno kabasitan apaset ti linteg agingga amatungpal da amin. Isot gapuna ati mang salungasing iti kabasitan kadagiti bilbilin ken mangisungsong kadagiti daddu mga agsalungasing met. Isunto ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ngem ti siya sinuman nga agtungpal iti linteg ken mangisurupay kadagiti sabali tapno agtungpal damet. Isunto ti natanok iti pagarian ti langit. Ngarod, ibagak kada kayo. Makastrek kayto iti pagarian ti langit, no napaspasnek ti panagtulnogyo iti pagayatan ti Diyos, ngem ti panangtungpal dagiti faresyo, ken dagiti mamaistro iti linteg. Nangagyo ang naisao kadagiti tattao iti ununa. Di ka mamapatay. Siya sino man a pumatay, may darum. Ngem ita, ibagak kada kayo asya sino man a makapungtot iti kabsat na, maisak lang to iti ukom. Sa sino ngag ko na iti kabsat na, awan sirsirbim, maisak lang iti Sanhedrin. Ket ti agko na iti kabsat na, maaga, sungbatan nanto ijay infierno. Ngarod, numangidatag ka iti daton mo iti altar, ket malagip mo nga dagurak ken kanikabsat mo, ibatim ti daton mo iti sango ti altar. Umunapay ngayon ka makikapya ken ni kabsat mo, sa kanto agsubli amang itatag iti daton mo. No adda mangidarum ken ka, makiareglo ka nga umuna ken kuana, sakbay amayuli ti darum. Tano saan? Isak lang naka iti ukom. Ket ti ukom, yawat naka iti gwardya amang ipupok ken ka iti pagbaludan. Ibagak ken ka nga ijay munto, agingga amabayadam ti amin amultam. Nangagyo ana isao,
di ka makikamalala. Ngamita, ibagak kada kayo at siya sino man amang matmat iti may sa ababae, kat garteman na, iti puso na, nakabasulen iti panakikamalala. Ngarod, no ti makanawan amatam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, swatem, samo ibeleng. Nasaysaya at amapukaw ti may sa apaset ti bagim, ngem ti amin abagim ama itapwak iti infierno. Ket no ti makanawan nga imam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, putdem, samo ibeleng. Nasaysaya at nga awan ti may sa atakyag mo, ngem ti sibubukal abagim ama itapwak iti infierno. Na isaupay, siya sino man alalaki amang isina iti asawa na, masapul nga ikan na iti kasuratan ti panagsina. Ngamita, ibagak kada kayo, ano ti lalaki isina na ti asawa na, idinto asipupudno kenkwana ti babae, mapabasol day ta alalaki iti panakikamalala ti asawa na, no makiasawa manen. Kastamat a makabasol iti panakikamalala ti mga asawa, iti naisina a babae. Nangagyumat ana isao kadagiti tattao idi ununa. Di mo paglikodan ti karim, ngem tungpalem dagiti sinapataam iti apo nga aramiden. Ngamita, ibagak kada kayo adi kay agsapata apulos no agkari kayo. Diyo pagsaksi ti langit, ta isu ti trono ti Diyos, wenno ti daga, ta isu ti pagbatayan dagiti sakana, wenno ti Jerusalem, ta isu ti syudad ti naindaklan nga ari. Di mo met pagsapata ti ulom, agsipod tadi ka makaaramid iti uray may sala abuok, puraw man, wenno nangisi. Kastoy laeng ti kunayo. No wen? No saan? Saan? Taagtaod iti managdakdakes ti anyaman nga inayon nyo. Nangagyoan na isao, mata iti mata, ngipen iti ngipen. Ngamita, ibagak kada kayo adiyo balsen ti siya sino man abang dangran kada kayo. No addamang tungpa iti makannawan apingping mo, itayam pa iti makannigid. Kastamet ano addamang idarumken ka, tapno alaan na ti badom, bayam nga alaan na pa'y ti kagay mo. Siya sino man amang ipapilit a kumuyog ka kenkwana iti maysa a kilometro, kuyugem pa'y iti may kadwa. No adda dawaten daken ka, ited mo. No adda buludan daken ka, ipabulod mo. Nangagyoan na isao, ayatem dagiti gagayim mo, ngem guraem dagiti kabusor mo. Ngem ita, ibagak kada kayo. Ayaten nyo dagiti kabusoryo, ket ikararagan nyo dagiti mangidadanes kada kayo, tapno agbalin kayo nga anak ni Amayo sa dilangit. Tapada-pada apagranyagan na ti init na kadagiti na imbag, ken kadagiti dakes at tao. Mangted iti tudo kadagiti agaramid iti na imbag, kastamot kadagiti agaramid iti dakes. Apay agunggunaan na kayo kumati Diyos, no dagiti laeng agayat kada kayo ti ayatan nyo. Kastamot ti aramiden dagiti agsingsingir iti buwis, ket no dagiti laeng gagayim nyo ti kasauyo, adda kadi pakaidumaan nyo kadagiti sabali at tao? Kastamet ti aramid dagiti hentil. Masapul nga rod nga awan pagkurangan nyo, akas kini Amayo sa dilangit nga awan pagkurangan na.